Pada pertemuan kali ini kita sudah masuk ke dalam bab Fadlul Ma'ruf Mushtarikun bainal fa'ili wad dali alaihi. Keagungan atau keistimewaan berbuat baik mushtarikun, ini menjadi satu ikatan pahalanya antara yang melakukan kebaikan itu dan juga orang yang menunjuki atas kebaikan itu. Nah, ini jadi pahalanya sama antara orang yang mengerjakan kebaikan dan orang yang memberi petunjuk untuk melakukan kebaikan itu. Siinul khasiat rahimakumullah. Inilah agama Islam. Sama seperti ghibah itu mustarikun bainal qail wal mustami'. Sama dengan ghibah, orang nama ghibah itu dosanya sama lawan orang nama mendangarakan. Jakanya seseorang itu kada mendangarakan, kada muncul ghibah itu. Nah, jadi antara hatib nang mahutbah rukun Jumat dan kita nang menyimak khutbah itu pahalanya sama. Cuman masalah pahala amploknya ada mendengarkan itu aja. Subhanallah, kita inilah Bapak Ibu harus cerdas, akal sehat harus kita gunakan. Belajar ini nah harus dirasa-rasakan jalan akal sehat. Apakah bila aku belajar lawan seorang guru itu, apakah bertambah petunjuk Allah lawan aku? Apakah makin lembut hatiku? Apakah makin gemar aku untuk makin ikhlas beribadah? Makin gemar aku beribadah? Atau sebaliknya, lagi belum mengaji di tempat itu kita kadawani mengapirakan orang, kadawani mensyirikakan orang, belajar ke situ, subhanallah, tak ubah perilaku kita. Satu tempat mengapirakan orang, satu tempat mensyirikakan orang, tinggalkan itu. Lagi belum belajar di situ kita, ya Allah, asa banyak dosa, asa jauh lawan surga. Bayu 4 belajar hanya 4-5 kali pengajian, maka seorang kayaknya ampun surga, nang lain ke neraka beretaan, salah itu. Nah, jadi ini kita tetap akal sehat, model kacamata juga, biar murah tapi cocok di mata kita, pakai. Biar larang kacanya sampai puluhan juta, tapi raum, nah jangan dipakai. Jadi ini kita jangan asal mengaji. Di zaman ini kita makanya doa ada, Rabbi zidni ilma, bukan titik sampai di situ. Ya Allah, tambahkan lawan aku ilmu, bukan titik sampai di situ, tetapi tambahannya warzuqni fahma, beri ya Allah ulun pemahaman, tetapi pemahaman yang benar. Banyak di akhir zaman ini ilmunya bertambah, mengajinya kemana-mana berbanyak, tetapi pemahamannya makin berluput. Nah, karena apa? Karena walaupun ilmu bertambah tetapi pemahaman salah, maka kita akan berperilaku menjadi orang yang salah. Bahkan ini lebih berbahaya ketimbang orang yang jahil. Kenapa? Karena dia akan bersikap arogan dan dia akan bersikap lebih baik dari orang lain. Mudah-mudahan Allah bimbing kita berataan, makin lembut hati kita, makin rendah hati kita. Kenapa? Karena orang yang rendah hati, orang yang merasa kada suci, itulah tujuan hidup ini. Karena kita tidak akan pernah terhina karena kita menjadi orang yang rendah hati. Siinul khasiat rahimakumullah. Nah, ini betapa agungnya ma'ruf, kebaikan itu. An Abi Mas'ud, dari Abu Mas'ud Uqbah bin Amrin al-Ansari al-Badari. Jadi beliau ini, Uqbah ini pun menamai anak beliau Mas'ud. Sama seperti Mas'ud mempunyai anak Abdullah yang sering kita dengar Ibnu Mas'ud. Ada ini Abu Mas'ud, ngaran beliau adalah Uqbah bin Amr, orang Madinah Tulin al-Badari.
dan beliau ini ikut perang Badar. Nah ini beliau pernah ikut bersama Rasul perang Badar radhiyallahu taala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, kata beliau, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi au kama qala. Kata beliau, Rasul bersabda, orang yang menunjuki atas kebaikan, maka bagi yang menunjuki itu seumpama pahala yang mengerjakan kebaikan itu. Jadi kita ini jangan menunggu alim, jangan menunggu jadi penceramah menunjuki kebaikan ini. Jangan bojero aku jero kada jadi tuan guru ini kada tapi hendak aku menunjuki kebaikan. Jangan seperti itu. Makin banyak orang melakukan kebaikan karena petunjuk kita, makin banyak kita dapat pahala. Ini model kayak MLM juga, multi level marketing. Bah, pian mana paham juga nang ini. Makin banyak di bawahnya karena kita, nah makin banyak kita dapat. Dan menunjuki kebaikan ini zaman wayah ini lebih efektif bukan dengan kata-kata. Kembali ke zaman Nabi, kembali kepada salafun saleh dengan apa? Lil hal, dengan perbuatan. Nah ini paling efektif zaman wayah ini. Dengan perbuatan di rumah kita misalnya, kada perlu kita bagarakan lawan anak buah sembahyang tahajud. Kada perlu. Ibu-ibu juga kada perlu bagarakan lawan laki, karena kada jadi sembahyang tahajud menggerak laki. Kada perlu. Nah kita dihiga laki aja sembahyang tahajud, doanya nyaringi, ya Allah ya Rabb nangguring ini nah. Beri petunjuk ya Allah sebagaimana ulun diberi petunjuk. Bukakan hatinya ya Allah, jangan hendak mau unjun aja gawian misalnya aja bang ini. Nah terus kita jadi sehingga orang rumah kita nih melihat mungkin setahun belum tergerak hatinya, mungkin 2 tahun mungkin belum tergerak hatinya, nah mungkin 3 tahun akan datang, ya Allah abahku bila jam 3:30 sidin sudah di sajadah, tasbih dikatik sidin, nyaman juga hidup sidin, aku pabila lagi. Nah pas ini bakal warga kaganangan perilaku kita sebagai abah. Atau mungkin sudah meninggal kita meninggal asar kebaikan, bila terlihat sajadah kita kaganangan ini pang na sajadah bakas abah bahari tahajud malam, titik baju matanya mulai tergerak ini sampai yang tahajud. Inya punya power lawan bininya, inya punya power lawan anaknya, diajaknya bininya, diajaknya anaknya, lalu inya sampai yang tahajud karena kita, maka kita pun akan terus mendapatkan tahajud itu sampai hari kiamat. Kita kada usah bebawaan zaman weh ini lawan hal aja, bilanya sudah kita parak juhur membuka Quran di rumah, baca Quran, kada usah bebawaan lil hal, karena satu saat kaganangan anak buah, kaganangan orang rumah dengan sendirinya mereka akan ikut serta dengan kita. Ketimbang kita bebawaan bebuihan muntong betamparan iya kayaknya. Nah ini jadi mengajak kepada kebaikan ini penting. Kenapa? Sebab karena ini akan berkesinambungan kebaikan itu, tetapi catatannya kebaikan itu bermuara karena kita. Bila saban Jumaat misalnya karena arwah abah kita kai oleh anak kita, parak aja makamnya diguntung luak, bawahi anak buah, baca Yasin di situ, baucap kita nyaringi, maapakan bahaina ulun sebagai anak pian ini nah bahari banyak salah karena belum paham lagi kayak apa buat baik lawan pian, dan ulun bahari belum berduit kada kaya ini. Jakanya ulun berduit kayak wah ini baik pian ini ulun tulah akan umrah, biar menangis kita mendengar anak nih, biar aja kadang membaca Yasin ha, tapi umpatan cuma jangan banda silpi.
datang ke kubur kawitan begambar wara belikan, itu salah. Nah akhirnya kayaknya kita meninggal kaganangan anak buah. Ya Allah, aku saban Jumat abah tuh sibuk apapun dibawai sidin, aku ke kubur kai kaganangan inya. Akhirnya ini tergerak untuk datang ke kita, maka kita akan terus mendapatkan pahala, dan pahalanya sama seperti apa yang dia dapatkan karena kita muara asal dari petunjuk kebaikan itu. Nangka ini siapakah pemulaannya bahari ini memulainya kan sidin ampat gigi aja sakuasanya nuka rute memberi kawan di sebelah kanan berdua, bisa aja sebelah kiri berdua, sidin bakasnya. Lalu sampai hari ini jalan ini berapa pahala ini, maka orang menunjuki ini karena beliau pangkal masalahnya, maka beliau akan selalu mendapatkan pahala yang sama dari orang yang dilakukan pada malam hari ini. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Kita sampai yang duha kan usah bebawaan hal aja, karena lisanul hal itu absahu min lisanil maqal, itu rumus. Hal kita, perilaku kita ini lebih membekas daripada kata-kata, lebih membekas dari kata-kata. Makanan kita ada hakun makan kita mengkada tak kumpulan, misalnya kaganangan kayaknya anak buah, ya Allah mun arwah abah arwah umak bari kada hakun makan din mengkada tak kumpulan beretaan. Lalu apa? Karena Allah akan memberikan ampunan ketika kita itu makan berjamaah. Coba pian, ada zaman ini amun hendak berjamaah setahun sekali itu bang, apabila yuk buka bersama, amun sudah ampih bulan Ramadan sudah nang bini ka warung katupat, nang laki ka warung luntong, tapi sah terus nih kada mau tak kumpulan. Makin banyak tangan ketika kita makan, makin berpotensi kita dapat istighfarnya para malaikat, dan kita dapat rahmatnya Allah. Jadi kayak apa caranya kita nih ada karena kita sama ini pengajian ini kita mengajak dan sana di Luktabet sana kita yuk kak kita yuk ding ulun ambili kan kita pengajian subuh di masjid Nurul Palah, aku mau ambili kada apa-apa, kita imba bulikannya kayaknya aja kita makanan tunjuk di warung mana asajan warung jableh aja misalnya hakun inya itu ada nang di rumah malika mana apa ngajian subuh diambili umalih amun tulak saurang ada tanto amun diambil aku umpatan lalu umpat duduknya ke pengajian subuh itu, dan ternyata inya mendapatkan hidayah Allah. Nang dahulu inya katuju menggibah ampih, nang dahulu inya katuju mempitnah berhenti, nang dahulu katuju menjinit taubat. Gara-gara kita berapa pahalanya kita mengajak ini akan terus mendapatkan pahala yang sama dengan orang yang mendapatkan petunjuk karena kita. Nah ini seorang kada dapat hidayah misalnya kada jadi masalah kan, tapi ini ya Allah aku jangan ngalih bebawaan pengajian itu padahal lapah kada membawai orang. Amun seorang membaca kitabnya ditatawakan kawan umpama, dan kita dapat rahmatnya Allah. Nah satu ini, nang kedua, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, ngaran beliau ini Sakhar Abdurrahman bin Sakhar. Ini ngarannya Abi Hurairah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kata Abi Hurairah bersabda, man da'a ila hudan, siapa mengajak kepada petunjuk. Apa gerang hudan itu?
ma yuhtada bihi bidal amali shalih, sesuatu yang membawa dengan petunjuk kita ini orang itu tergerak untuk melakukan amal saleh. Itu petunjuk. Barang lain apakah? Zaman wayah ini kayaknya lebih efektif. Apa lebih efektif ya? Zaman wayah ini kembali kepada dakwahnya Nabi Ibrahim. Apa dakwah Nabi Ibrahim itu ya? Memberi makan. Itu dakwah Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim ini bapak sabarataan agama. Jadi amun pian di Palestina sabarataan agama Buddha ziarah ke situ. Karena mungkin Brahmana itu ya Ibrahim maksudnya. Yahudi ziarah ke situ. Pokoknya samian agama tagabung dudukan ini bisa berhadapan di makam Nabi Ibrahim itu. Ziarah nang saikung kemudian nang ini nang saikung membaca. Pokoknya karena ini bapak agama, apa perilaku Nabi Ibrahim? Dakwahnya dengan apa? It'amut ta'am, memberi makan. Makanya sampai hari ini agama nang non muslim pun mereka berdakwah dengan memberi makan. Membawa mereka ini beberapa ton beras. Apa lusuk nang paling jauh keluaran pada agama Islam umpama memberi makan. Sama di sini bilanya subuh Jumat kakana-kana babagi nasi kuning kena sujud sajadah hibak ke masjid ada betaha. Nah ada na menggerakkan ini misalnya menggerakkan. Nah ketika dia ini menggerakkan lalu nang lain akhirnya menyambung tergerak untuk melakukan itu. Bah ini bagus inilah mau dilanggar kok karena pasnya singgah di sini subuh melihat makmur ajanya aku dilanggar kok lawan katupat-katupatnya kayak nenek aku nah umpama nah akhirnya maka orang ini orang kalwa akhirnya dikalwa dilaksanakannya karena kita maka kita akan mendapatkan pahala sebanyak orang kalwa yang melakukan kebaikan itu. Sama anak buah kita anak buah ke pengajiannya aja nak kayaknya kita nukar apa bulikan di pengajian kayaknya wah bedadesnya nek ada ini ayo nak tulak kemana ke pengajian itu pang boleh kayak lagi itu ke rumah kuliah rajinnya coba munyano ayo nak ayo 4 ke pengajian nah boleh ke pengajian kena kita kasih barang ke kimo nukar donat wah ada betah ada bajurut ini makanan dah makanan ini ditarusakan oleh Nabi subhanallah apa ujar Nabi orang nang it'amut ta'am hubiknya senang memberi makan termasuk bagian orang yang masuk ke dalam surga tanpa hisab. It'amut ta'am diantaranya tadkhulul jannata bisalam au kamakat hubik memberi makan. Nah Nabi Ibrahim ini karena saking hubiknya memberi makan kada kawal lagi si dini memberi makan hanya hubi sidin memberi makan maka munajat sidin lawan Tuhan dan Tuhan mengerti keinginan Nabi Ibrahim disuruh Tuhan Jibril nah membawa benda dari surga ujar Tuhan Ibrahim ujar malaikat Jibril Allah memerintahkan lawan pian Nabi Ibrahim hambur di Jabal Abi Kubais ini ya dihiga sapa lawan Marwa tuh nah ada istana raja di situ satu riwayat Nabi Ibrahim berdiri nah mahambur benda surga ini maka akhirnya jadilah itu garam. Nah jadi garam jadi uyah lalu uyah ini sampai hari kiamat orang hambar bila kada uyah. Makanya dalam kitab-kitab nang ganal mutawalat itu para habaib nang tuha-tuha itu kada makan dulu kecuali makan uyah dulu hanya makan karena apa? Karena mengecap jamuan Nabi Ibrahim lebih awal dulu. Inya uyah ini siapa aja pian memakan kada papa amunnya mantah. Makanya lihat pian di restoran-restoran tuh hambar. Nah di atas meja tuh ada uyahnya. Nang jadi masalah ini uyah ini bisa berbahaya dimasak. Pian nih manggangan waloh, manggangan rabung, lawan kepala talang dibuat di situ. Nah diuyahi dalam panci lalu menggurak
itu nang berbahaya. Kalau mantah kada bah biar ini manang paham juga. Makanya di restoran-restoran itu hambar sama kayak mau olah kopi itu nang paling nikmat kopinya dahulu buat di baju panas, gulanya badudi itu ada pian ini gulanya dahulu hanya kopinya hanya diaduk camuh rasanya. Makanya mah pian ini kada suka restoran juga sakone. Coba di restoran itu pian nah tehnya nah apa nih hambar aja makanya gulanya badudi han boy ada apa pian uyah Masya Allah. Nah kita nih nak kawa kayak apa caranya ini kada tergantung tuan guru siapapun berpotensi hadis Nabi ini bila kita ini nak kawa memberi petunjuk sehingga orang itu dapat petunjuk karena kita maka orang itu mendapatkan pahala, kita akan mendapatkan pahala sama seperti dia yang melakukan petunjuk itu. Jangan asaan kita urusan kebaikan ini. Kita rekrut sebanyak mungkin. Siapa tahu gara-gara kita inya dapat petunjuk, maka amun inya kayaknya masuk surga, kita tangkap kayaknya batisnya, amun kalau membawa kita. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Ada kalau bahari ini belum bisa juga kalau inilah anu bahari ada nang dengan gagahnya inya orang mati perang fisabilillah berdarah-darah awaknya secara bahasa harfiah nih memakai baju bakas perang duanya karena orang mati syahid dalam peperangan itu kada dimandii langsung ditanam walaupun berdarah-darah kada najis darahnya itu. Nah ini ulun Tuhannya yang pantas badahulu masuk surga ujar Tuhan ikam jadi masuk surga ini kenapa perang fisabilillah kenapa jadi ikam perang fisabilillah pahalanya surga tahta zilali suyub surga itu di bawah kilatan pedang ikam tahu dari mana jar tuan guru bang nah jaga adab jar tuan dahulu tuan guru nang bedahulu masuk surga jakanya kada tuan guru nang memberi petunjuk itu manang ikam tak gerak hendak perang tak unduran datang pulang orang nang pamurah nang aman pahalanya sampai kepada masar hendak masuk surga pada dahulu pulang ujar Tuhan ikam napa ulun pamurah Tuhan orang pamurah ini kada ada tandingannya ujar Tuhan ikam ini tahunya pamurah itu dari siapa Tuan guru pak nah jaga adab jujur Tuhan tajak Tuhan pulang di pinggir jaga wayang nabi itu Tuan guru di kiau anak masuk surga pulang dahulu. Siapa ikam? Ulun tuan guru. Apa? Ulun banyak memberi petunjuk tentang kebaikan. Orang perang fisabilillah, orang nang berduit jadi pemurah. Gara-gara ulun. Ujar Tuhan, mintu kah? Berarti ikam nang pantas masuk surga. Inggih. Tapi Tuhan ulun kada hendak badahulu. Ulun bahari sakulah nang sugih itu mau ngkusi. Jadi gara-gara inya ulun nih kawa jadi orang alim. Maka inya Tuhan yang harus pantas masuk surga lebih awal. Tuan guru. Dan jadi kita ini ada sekolah kedokteran kita mampu. Kenapa kita kada usah kita nang berharap minta balas jasa. Ini antar kita lawan Allah aja. Ada orang ahli ibadah luar biasa di dalam masjid. Bawirit sambahyang ada nabi betakon ikam kawak ini siapa dan sanak ulun nang di pasar itu jadi mau ungkusi ulun jadi bilanya ulun nih puasa anak maghrib kan datang nang di pasar tuh membawakan roti lawan ulun jadi ulun nang kain ini tenang beribadah kenapa karena dang sanak ulun berdagang di pasar tuh mau ungkusi ulun nih ujar nabi nang mendengar cerita orang abid ini aku ka afdalu minka saudara ikam itu lebih abdal kedudukannya di hadapan Allah dari ikam.
dan kita dapat rahmat ya Allah. Kita terus akan pulang. Jadi barangkali apakah kita nih membawa kepada petunjuk? Kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu. Di bawah Nabi jamak, kan ajrun ini mufrad, ujur itu jamak taksir. Maka baginya nang mengajak kepada petunjuk tadi dapat pahala seumpama pahala-pahala orang nama ikuti petunjuk itu. Sidin nih pangjar bahari nebe ungkara pamulaan maulah pikiran supaya ada pengajian di masjid ini nah. Siapa orangnya itu? Lalu sampai hari ini jalan berapa pahala pian dudukan ini? Maka orang nang pamulaan membuat pikiran kebaikan ini akan terus mengalir pahalanya sebanyak nang pian miliki. Dan jadi urusan mengajak kepada kebaikan ini amun kawa kita nang pamulaan menjadi motivatornya dan kita dapat rahmatnya Allah. Makanya Nabi ini kada ampihan pahala Nabi itu. Kenapa? Sebab karena dari Nabi samuyan kebaikan ini bakasnya. Nabi siapa ini yo? Nabi kita, Masya Allah. La yang kusu dzalika min ujurihim syai'a, tidak akan berkurang yang demikian itu dari pahala mereka sedikit pun. Jadi kada ada mengurangi. Kalau uang dibuan pian ini nah 10% unjuk lawan pencetus pemulaan pengajian di masjid ini kada. Piannya umpama dapat 100%, kada akan kurang 100% itu, dan sidin pun kada akan mengurangi pahala 100% pian, sama dapat 100%. Subhanallah. Jadi jangan pulang kita di baidabul nang buruk pas ada mengikuti rauna kita nang jahat tuh kada bakurang juga gara-gara kita idabulnya orang umpatan kepada kejahatan itu. Ini fitnah kubur ngarannya. Maka kada kau mengklarifikasi lagi kita udah mati. Terus saja. Nah, iya nang doa ada tuh. Allahumma inni a'udzubika minal Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat. Jangan sampai kita kena fitnah sampai ke mati-mati kena. Kejahatan kita dituruti orang. Jangan nih. Aku ingat jarak roh abah bahari jadi tampiling sidin bang beli jemah wali sidin. Jadi aku kagenangan itu makanya siapa aja aku tampiling juga. Iya salamat tam. Jangan kita beridabul nak ada baik. Jadi jamaah yang dirahmati oleh Allah, mari kita bersama-sama sebaik mungkin kita ini meninggal kenangan manis. Itu aja. Kayak apa caranya kita nih berusaha sedemikian rupa dari sisa umur nang diberi Tuhan nang ada ini kita meninggal kenangan manis, baik di tengah keluarga, baik di tengah kakawanan, baik di tengah tetangga, baik di tengah-tengah komunitas kita berusaha untuk meninggal jejak rekam kenangan manis. Apakah? Jangan kita meninggal kenangan buruk. Kasihan kita dikubur kayaknya. Siinul khasiat rahimakumullah. Wa man da'a ila dhalalatin. Nah sambungannya, siapa mengajak kepada kejahatan, dhalalah itu kesesatan. Asalnya orang enggak ada tahu di video game, araminya mana jari. Habis orang enggak ada tahu lagi di video gamenya. Pengajiannya tuh video game di kateknya. Siapa nama lajarin itu? Dapat taros dhalalah ini kena. Jadi berpikir dulu kita amun ini kejahatan jangan pina umpatan beidabul kita. Kalau pina di belakang kita bejurut umpatan gara-gara kita, habis kita akan dapat kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu, maka atasnya dari kejahatan dosa itu seumpama dosa-dosa orang nama umpatinya. Allah karim.
Makalah ada penelitian di Jepang, jauh bener pengen nah ulun kada suah juga ke Jepang. Cuma membaca di Jepang itu di Jepang nih ada satu pulau isinya warik aja, mudah kayak Pulau Kambang nih, warik aja. Nah warik itu dilajari bilanya ada mangga nih dikupas mangga itu, bila hendak makan dibasuh tangan, dilajari sehingga warik-warik yang ada di pulau itu bilanya ada sesuatu makanya membasuh dulu ke tangan, dan benda yang hendak dimakannya ini dibasuhnya dulu dan dikupasnya. Udah kayak manusia lawas pang melajaring itu sehingga di pulau itu warik-warik ini tak biasa demikian. Nah sekalinya ditemukan di pulau yang jauh dari pulau itu warik-warik kayak itu juga kelakuannya sama, makan dahulu tangan membasuh, benda nah hendak dimakan dibasuh sama, maka kada dilajari diteliti pulang. Iya sekalinya napas nang warik nang babasuh di pulau itu tahingut oleh napas nang di pulau sana, maka taumpat satrum sehingga umpatan juga di sana perilaku warik nang ada di pulau itu. Nah sama ini mungkin di DPR manakah nang korupsi berjamaah napasnya tertarik oleh DPR nang subelahnya, maka di subelahnya umpatan juga korupsi. Nah mudah-mudahan langgar masjid kita ini nah setiap hari selalu mensiarkan kebaikan, mudahan napas kebaikan ini menjalar kesamuliaan Banjarbaru. Ini nah harus kita pertahankan, menjalar. Kita ini amun kada ada hisnul hasin, maka urusan kejahatan ini cepat menular daripada kebaikan. Itu sudah sunatullah. Inilah kekanakan sihat apiat, kada kau menularkan kesehatan tolu kekanakan yang lain, kada kawa. Tapi saikung ya ada nang salismaan turun ke sekolahan sakalasan wahin berataan kekanakan. Aneh benar urusan nang jahat nih, capat benar. La ilaha illallah. Makanya kita jamaah yang dirahmati oleh Allah perlu benar kita ini beisi imun. Nah ini bahasa kedokteran imun ini. Imun, amun bahasa Arab, bahasa orang-orang ulama itu ya hisnul hasin ngarannya. Ada kalau dua maulid al-habs itu waj'alna ya rab bil hisnil hasin min jami'il balaya, waj'alna ya rab bil hisnil hasin min jami'il balaya. Hisnul hasin tuh ya imun. Kalau kita nih imun kada kuat beparak lawan orang nah karena virus corona terjangkit, hisnul hasin imun kita lemah. Nah sama kita ini, kita di katuju berjalan kawa warung, kemudian di warung tuh ada orang nang menjinit, ada orang nang menyabu-nyabu, inya lihom kita cangang, umpat jual lihom bisa menjangkit tuh, amun hisnul hasin kita ada kuat. Ada orang abid 60 tahun beribadah dalam gua, keluar bemalam di rumah orang, baya keluar pada rumah besokannya maka hendak bejina, hendak benar bejina karena kau ditetangati, bingungnya munajat lawan Tuhan, ya Allah napulun nih aurah hendak memancul salawar katok aja deh ujar nada munadin, ada suara ikam bakas tapa malam di sebuah rumah, nang rumah itu bakasnya pernah melakukan perzinahan. Coba jadi kata kawa kita nih, makanya perlu banget kita wirid, perlu bewirid itu hisnul hasin imun kita, supaya kita ini kada cepat terpengaruh dengan keburukan. Perlu itu. Makanya kita nih disuruh bawirid, membaca ratib hadat, membaca ratib atas, sampai guru kita di sekumpul mengarang imdad. Ini hisnul hasin ngarannya, supaya kita ini ada imun kada terpengaruh dengan keburukan. Bahkan ira nang buruk pun kita kada tahu umpat tersirit buruk. Kenapa? Imun kita kuat. Sinul khasiat rahimakumullah. La yanqusu dzalika min athamihim syai'a, kada mengurangi dari dosa mereka sedikit pun. Kalla wa katsura, sedikit atau banyak.
Jadi pian ini membawa bini ke pengajian nih, namanya bini kada auran, amun bini bakal anakan halus, hanya 4 bulan umurnya dibawai ke sini, bandah betangisan menerai di sini. Ada WA ini di grup, ayo kakawanan lah subuh anu kita ke pengajian kayo. Apa ngalinya? Kadinya orang mengaluarakan juga pada grup. Kecuali pian 4-5 kali udah bau tanglon bubuannya kada bayar-bayar bisa dikalurakannya pada grup. Seapa ada mengajak kebaikan itu? Ada yang dapat petunjuk, maka kita akan mendapatkan pahala besar dari Allah sebagaimana dia mendapatkan petunjuk untuk taat dan ibadah kepada Allah. Wal hakir wal azim, hina atau besar. Kemudian fa'adzamu hudan, nang paling besar petunjuk itu apa? Manda'a ilallah, orang yang mengajak kepada Allah. Jadi pengajian supaya mengenalkan Allah di tengah-tengah jamaah, supaya Allah lebih terkenal dari apapun, itu tujuan dakwah. Jangan berdakwah supaya seorang lebih terkenal dari Allah. Itulah yang dakwah. Nangaran dakwah itu kayak apa caranya jamaah nang sekian banyak ini lebih mengenal Allah. Jangan lebih mengenal seorang daripada mengenal Allah. Lebih mengagungkan seorang daripada mengagungkan Allah. Itu dakwah nang kada berhasil. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, jadi yang paling ganal petunjuk itu adalah petunjuk nang orang mengajak kepada Allah. Ya minimal ke pengajian. Minimal kita ini di rumah, sambil yang duha kah, biar aja kita betampai kada riya. Bilanya jam 9:30 kita sambil yang duha, lalu lalang anak. Nah, Pak Abah ini tengah ruangan gini sambayang biar ha. Nah, akhirnya ini tak pikir satu saat. Kenapa? Tak isap udara nang penuh kebaikan. Makanya di rumah itu nang bini bawirit, nang laki bawirit, jiwanya nih selalu mengamalkan kebaikan-kebaikan di rumah itu. Jadi anak buah ini terandam dalam rumah nang penuh dengan zikir dan ingat kepada Allah. Nabi aja memadahkan, jangan ikam jadiakan awkamakal jar Nabi, rumah ikam itu kuburan. Jangan jar Nabi, rumah ikam itu dijadikan kuburan. Apa? Sunyi dari ibadah. Walaupun di dalam hadis Nabi itu menakan-nakan membaca Quran. Jadi rumah-rumah yang kada pernah dibacakan Quran hakikatnya kuburan. Jadi bisa aja anak kita ini mulai lahir sakulah tika, sakulah SD, sakulah SMP, sakulah SMA, kuliahnya di Banjarbaru aja pulang sampai kuliah, sampainya S2 misalnya kuliah di dalam rumah itu aja, di dalam rumah kan pernah dibaca-baca Quran, berarti anak kita sampai S2 itu diam di kuburan. Maka orang nang keluar kuburan apa ya? Pucong. Kada sadar kita lawan orang rumah kita nih orang kuburan hakikatnya. Mana ada menyenangkan orang kuburan keluar. Kita nih aja gini, 4-5 orang Guntung Luar tuh datang di mana pian? Aku jadi residen di Guntung Luar tuh rumah di mana? Nang kuburan para wali kota Sufyan Arfan presiden. Oh malah barat bang kita. Orang kuburan. Nah jadi pian-pian inilah, ayo baca Quran dalam rumah supaya rumah pian itu bukan kuburan. Kasihan nang diam di dalam rumah itu seakan-akan diam di dalam kuburan. Adalah di kuburan itu menyenangkan. Tadangar lah pian di kuburan itu tertawa, tertawa hantu bener pian nih lalu di kuburan kalinya ada buka pian lah. Orang kuburan berjualan payulah, ayo pisang goreng jenya. Tapi keluar di kuburan gara-gara apa? Gara-gara di rumah kita ini kadang memunculkan aura-aura ibadah kepada Allah. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Kemudian lagi yang paling kena besar petunjuk itu adalah man da'a ilallah wa amila salihah. Orang nang
termotivasi ba'amal soleh gara-gara kita. Nah, lalu orang gemar beramal saleh, ganal benar pahalanya itu. Wa adnahu hudan, paling rendah dari petunjuk itu, ganal juga pahalanya ini. Manda'a ila imatatil ada, yang orang itu mengajak kepada membuang nang azza, nang mengganggu. Ayo kita gotong royong nah, isok beretaan aku beri makani kena maaf pak mencucuki salukan. Kalau pina pampan salukan kayaknya banjir kayaknya jalan umpama, ayo kita berataan gotong royong nah kamana, wah ini laundry bang udah leh. Ayo kita menapasi ambal nah, amunnya panas kayaknya kayak irigasi kita berataan. No ya jatuh kata kawa orang bilangnya sujud wahin misalnya, ayo imatatul azza. Nah ini sama kayak nang di jalan-jalan, di gang-gang tuh jangan kati tinggian, bang maulah polisi guring nih tuh. Ini bilang ada setengah meter, bilang tarabah orang belinya merampak. 3 bautnya tepaculan sebidang motor orang, kati tinggian, maulah itu mengganggu. Orang tahu aja di gang itu kan dari laju, nang kayak di lapangan Murjani juga. Ini ya Allah, tak balik dicak bayi lalu di situ. Tadi jumbat tak atas dengan cawai berarti siden gara-gara melalui polisi tidur. Kati tinggian, jangan imatatul ada, kayaknya ada ini kayaknya nang mengganggu kita singkirakan. Kita berjalan misalnya kada tahu bang, ada paku kita ambil paku gitu. Niat kita kalau punya ada nang jajak infeksi kayaknya batisnya. Lalu kita ambil paku gitu, nah kita buang nah ke tempat nang kada akan dijajak kurang, siapa tahu itu membawa kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kita ini sara benang ganal aja kebajikan ini. Hal-hal yang mengganggu kita ajak untuk melakukan itu agar hilang hal-hal yang mengganggu itu. Itu pun sebuah kebaikan nang pahalanya juga besar. Walihada Aduma sya'nul faqih ad-da'i, karena inilah paling besar keadaan orang nang alim, nang mengajak kepada mengenal Allah, bukan mengajak mengenal seorang. Ini lebih masyhur seorang ketimbang Allah gara-gara seorang berdakwah. Datang di mana ini? Malah digiring orang ini agar mengenal seorang. Malah digiring agar orang itu menghormati seorang melebihi penghormatan kepada Allah. Ini dakwah namanya sabkat. Mudahan dapat rahmat dari Allah. Al-Munziri yang memberi peringatan hatta pudila wahidun minhum ala alfi abid, sehingga ada riwayat keagungan orang yang mengajak kepada jalan Allah itu lebih abdal, pudila wahidun minhum ala alfi abid, lebih istimewa dari 1000 abid. Kenapa? Karena orang ahli ibadah ini hanggen inya aja. Makanya orang abid ini amun masuk surga disuruh Tuhan masuk, kalau disuruh Tuhan keluar lagi untuk memberi syafaat. Nikmati jar Tuhan ibadah ikam abid teh. Tapi amun orang nang alim bisa disuruh Tuhan bertahan atau disuruh Tuhan keluar, cari orang-orang yang engkau kehendaki, engkau akan beri syafaat. Berbeda lawan orang ahli ibadah. Dan nang bapak tua itu abid, nang bapak tua itu alim bukan abid. Kebanyakan kita salah mendudukakan ini. Kita lebih percaya orang nang pak ibadah bila bapandir masih benar, lawan orang alim kada masih. Malah nang abidnya pulang kada tahu diri, seorang bapak tua berhimat. Itu bukan ranah sidin patwa itu. Patwa ini letaknya milik orang alim. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, wali anna naf'ahu, karena manfaatnya orang alim itu ya umul ashkhas wal a'sar ila yaumiddin, mewabah, merata, mengumumi perorangan dan masa sampai hari kiamat. Kemudian keistimewaan kebaikan yang menolak kejahatan dan bala. Bagaimana ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan
sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.